Fánach bhfuil sí an seo. An bhfuil sé teacht. Tuca sé ó. Ca mi sé imacht. Ní féidir leat go gide lehras fós. Cai tú fannacht. Dúirt mé leat go gáhín imacht. Túirí nóra anthú. Ní sé teacht. Ca muid dul a bhaile. Beidh tú sa bhaile le haid an té nach méid. Nach mí me gcónaí. Be tú ceart go leor, be tú all right. Cén cuiúis? Oh, mar is gan á. Ach, ní léon maithas le bheith gara. Slán. Slán. Gramát. Good afternoon, ladies and gentlemen. This is the 1401 service to Rosslare Europort. The 1401 service to Rosslare Europort will be departing in 2 minutes. Siogad. Slán. Tras fad róta. Cúpla stapella. Tá mé go go ceann cuasa. Tá mé sire. An lá nach cha. An se go súile. Aim sin na Franke na bót. Ar tháinig siad leis an gaffi fáil. Ní tháinig. Bheith sé tastáilm. Leis an gíiste. Cynnes go cyn da, dair. Céirt? Ar mi híiste. Cyn da tar ma chach milis. Bón dearg. Sinna bhí bhaim. Orinthe, tíanann siad íoreach dana malóga chorarm. Fuír nach chuil siad a tacla sin gaffi inis. Da héna géala caffi? Níl. Ich habe es like dámíoch, you know. Beidir go mé fábaltí ná capánú chuirt dat, dom sé. Tá sé an iachar orm sa dul síos an sin as am héin, you know. Róiachar. Ní mala bheith siúil sa tréin. Ní mala mar chur a bheith.
Tá héanaar saoire. Níl. Stas a rud é leo, ha? Tá caravan ag Moami díreach an drá. Ó, a réirc áling. As har tíimple chuin go léir sé dochreide. Sér an táirí. An cuoin leat. Gal go dtí a héanaíag. Ó, an a léomhtá tú. Tá mit an uireacht. Ca tá léamh agad? Scéal grá. Ó be, scéal grá. Grá. Tá marm sá bhí mé sé bliana díos. Dort an dochtar gur sé ceannas na chásnas measa dáhacha sé riamh. Tá me chun donna sin gur mé an rádio óir. Ó darí ripíre. Bá bhí drochás nuathe. Agus tá mé héon chu donna go rána siad mé. Gur an donna seachuig an stúdio. An díag siad as an taxi agus cheanna siad london. Uva agus chips. Tá mi se go le léhanis. Dúirtar go anna chainteóir mé. Ó, bhla dhéar dúirtar peas me táir tá jab le caint. Síhan an dullar síre. Ónuair a bhí mé chuid líana díos, tá mé go machtí dtíon caravan sin. Gachaon bhíon. Ó, seir tá is go man slídach lean bheor. Le chuireach an tús lot ofí, fearna ticéad, chuir sé ceisnúm, cadhí le féiscin le smód an bhuineog. Agus seir níor hepór a maríomh, iad agus úr amháin. Tá sé go mé ceart an bhear a telefís. Is féidir leat a ceiste chorr mas míad leat. Gáin chur ceistem go bheici tú. Gáin, Leonard, chur ceistem go bheici tú. Ceart? Chur ceistem, céir tal le féiscin sa dúineog. Gáin, Leonard. Ceart tá le féiscin. Tríd a bheanach. Well, tá cuan farsing máin sin, agus tá mé just a gáil thar ann is sníomh fóin. Agus an dóid an mhuiile naimiid, agus na fear go léiristí a díide gobar go dtíana agus mudnan soch agus muidir lígan tar scí. No. Agus ceart féin nach? Lach? Cén lach? Tá loch mór míl sa chun. Tá bheith tíach a ggóil háris níos? No, I léon lochan. No, ní sé sin bheith ceart. Tá. Agus báid. Ha? Báid. No, ní léon loch. Go leor báid. Tea, coffee, Jeffrey? Nach tá sé géú a cin. Caffí. Cop an cafe mar thola. Go láir siúcra. Go bhéad siúcra thug siad am. Trí cín. Ní leir sin tá ceir chin bhaim. Can eile le hail?
a bhí as an siúcra chuiristeach sa caffidum. Tá sé an iachar ormsa. Ní hiige mé. Loch mór. Mór mílteach. Ar bhaile píosta? An ar bhá. No. Chríoch ná mé níos déanaí déana. Tá gona tús á cáin, ómarcha go mrónaí. Tá sé go mún man ága léir craáilte mí íig. Tús á cáin. Tá péistán. Fecinn péistán. Héis? Cáid. I de cháca múlis. Yn y galcha? Híl. Chuna sa harla si sin. Tá dá cin ar bán air. Híla gur seán na gcónaí. Scusil go rá. Híla gur bunú plaicias. Plaic? Tá mis sé cheap. Gur chlógtú sa chuta. Jeol. No, no. Níl a bhéon blas áitir. Cin fág meach. Tá meach sisin an le fád an I bheith chin blas átar. Maidir siise tád riúach cáca. Blas cáca bheith ar hain anis. Bhil sé an tuairteach. Chála mai héile. Nélar, cáil sé. Tá an héile. Tá an héile.